sajla khasina yungke ani bkhase tongthoknai hini sao tengini khok bai kok kubuino sama khanake ang khapang tongthoknai hini sao bebak no chung je jara kaitono poito khlai tongnai rokni bagai kaitor samani sajla khasina yungke hinchao chungno khasiya ingdi hini mo hinya chungno khasina se ingdi hini hino taijini bukuk no kubi kok no sadi hini sao hingga kaitor khapang tongthok jaknai hini sao ang rini bagai asuk kolom toita khiklai di abo hai ingya ingna bagai nangma suk siang ganang ingdi hini sao oro chungno kaitor dagi makhe rang rini bagai asuk kolom toita khiklai di hini sao chung kwbangma samung tanglayo samung tangmani no wngkha chung chawai nungnani bagai ri chum nok nukhungni manui khunui busum bebak nangmani bagai chung samung tanglayo bebaro kaitor samani hingke asuk kolom duita khiklai di hini sao rangrini bagai abo hai ungya ungna bagai nangma suk sian ganang ungdi hini sao je kulukma suk no chung samung tangna nango hini sao kaitoraro abni bara samung tatangni hini sao o jagao chungno kaitor samani ke pesini borok hingkangkai tabuk 10,000 khalai ke khana tei 15,000 da khalai mana ama hewan chugo piaba ama hai ungnani kok gri hini sao amsukno jotno no hambai norok kaham tongdi kaitor hamari klaitun